Is omíród de ectar thíos ar an trá. Feictar aon clocha uisce agus go leor lár eile. Is mis Colm agus Inniu bí mas ag fiosrú Ribe Róibéis. Is anam eile atá ar a Ribe Róibéis ná séacla. Is cruasaí sách beag éon Ribe Róibéis a bhíonn ag snáb a bhargaí na héireann. Ní bhíonn aon rostrum ag Ribe Róibéis agus is féidir leat iad aáil in uiscí deimhne nó a lochan uisce. Scúban siad a ghruinneall le na chuid an tine ag cuairtú bia. Bhíonn dat sé scuilsach orthu agus súla dumha. Deirtear go mbíonn rarach anmhaith ag na Ribe Róibéis agus gúil suas le 500 spísis acu ann. Bhíonn de glas nó dumh orthu agus fásann siad suas le 8 cm. Bhíonn 5 féidir de chosa acu agus bíonn zibal ag deireadh charp. Tá craíonn Ribe Róibéis ag bun le chleagan. Ní aon etí ag na Ribe Róibéis ach tá siad thar bhiscipaí ag bogas an uisce. Ba chur an duine cinn sa seacharú scarann siad a chrúba. Bhí cuarmach is féidir le pinse chuirsáit. Bhíonn iascairí na héireann ag iascach do Ribe Róibéis agus bíonn éileamh mór orthu. Chud an iascairí na potaí amach sa áirge agus námhan na Ribe Róibéis seach antab. Ar nús go leor éisceile in éideann dinta aismhortáil orthu go tíre eile ar nús an rang agus an spáin. Masú cadelo is ma hí ag an trá.